İşlär Komrat kasabasının Kotovskiy sokaanda yolun bir payın düzmesindä çekettilär bir ay geeri. Bu yılkı etap yolun yapılmasında. İleri dooru çekedecek işlerin ikinci etapı. Bütündän yapılacek 900-dän zeedä metra yol hem dä trasanın iki tarafında trotuar, haberledi Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov. Pek önemli, neçin sä burada panel bulunêr, burada çok yaşayannar geçer, çok insan yaşêêr bu tarafta, hem çok kalabalık. Da onun için dä biz proekti çeketirdik taa bıldırlar. Bu yıldan ilk adımnarı yaptı yardımınnan USAID, bu Comunitate, bu Amerikan halkı yardımcı oldu bizä bu parça yola, 260 metre, milyondan zeedä para onnar bizä verdilär. Sora ardına kontribuţiya bizim ispolkomdan geler, hem dä halk topluşundan. Ardına da kendi primariya bu yolu getirecek taa Galaţana sokaana kadar. Galaţan sokaanda bu bitecek. Ama bu işlär geleceklär şindän gelän yıla, 22-sindä bitecek. Bu yıl biz tamannayacez yolu Tretyakova sokaana kadar, Gavrilüktan. Oradan bitirilecek. Kotovskiy sokaa sayılêr bir en önemli yol Komrat kasabasında, angısından insan geçer bölä önemli kurumnara, nicä şkolaya, uşak başçalarına, erli panerlara, kliseyä hem dä başka kurumnara, angıları bulunêrlar kasabanın merkezindä. Şindi büünkü uurda siz nicä görersiniz, burada hazırlêêrlar, dolaya her erdä bordürlär koyulu. Kaldı orada çok az iş bitirsinnär. Sora da gelecek buraya asfalt makinaları da, onnar şindi koyaceklar enidän iki, neysä, sloy asfalt. Bu yol pek lääzımnı bizim Komrada. Neçin zerä bu yolda bulunêr bizim bir kompleks baseynimiz, bulunêr iki paner büük bizim. Bir dä paner bulunêr bizdä, ani sapêr öteyä dooru hayvan paneri. Bulunêr bizim şkola, ani üüreder bizim şoferleri. Bu yoldan gezer hepsi insan. Hem dä yol, nicä deerlär, lääzım, her erdä lääzım. Hem dä o biraz kısaraktan da, açan koyarlar birkaç araba, ama arabasız burada yoktur o yol, ani üülenädän herzaman arabaylan doluydu burası. O arabaların beterinä geçämärdi öteyä dooru arabalar. Biz onu yaptıydık bir tarafa dooru sadecä yakışsın gezmää. Ama şindi bu uurda nesoy bulunêr, ne genişlettilär onu. Burada yakışık iki taraftan arabalar konsun. İki dä tarafa arabalar da yakışık biri-birini kolersinnär, geçsinnär problemsiz. Comunitate programasının hem dä USAID agentstvosunun tutturmasınnan olacek kolaylık ileri dooru da çalışmaa hem dä genişletmää yolu, ki taa kolay olsun insannara gezmää. În acest caz a fost declanșat renovarea străzii Kotovski, dar ceea ce e cel mai important este parteneriatul dintre comunitate și administrație. Bän pek şükür ederim, ani genä bulunêrım Komrat kasabasında. Ne oldu büün muniţipiyada, bu pek önemli iş. İsteerim sölemää, ani proekt belli eder nicä yaşayannarın, ölä dä erli kuvetlerin katılmalarını bu proektä. And it's one of the things that we try to do is to support Geçirdik birkaç proekt. Bizdä Daniellan pek islää baalantılar oldular. Bizdä var uzmannar hem dä var finanslar. Ama ne yapıldı, bu yaşayannarın katılmaları, bu proektin önemli payı. What those projects are, ways in which they can really help their communities transform. USAID agentstvosunun yardımı doorudulu eni asfaltı yapmaa, trasanın iki tarafına plitaları hem dä yol nişannarını koymaa. Baruklar işleeriz gözäl. Savaşêrız yapmaa gözäl olsun, как бы, olsun, значит. Her gün mü işleersiniz? Da. Kaçtan kaça gidersiniz? 8-dän 8-ä kadar. İşleri Komrat kasabasının Kotovskiy sokaanda plana koyulu başarmaa 2022-nci yılda. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.